Bienveni dan nou lakwizinn spiritiel. Bon, nou ti dir zot zordi nou pou donn enn tizann espesial. Sirtou, kouma ou kone, dan seki pe arive aktielman dan pei, nou ena bann viris. Mem pa ti pou ena li, me enn prevansion touzour pli bon ki geri. Vedir, la, nou ena bann viris, nou ena bann bakteri ki atak, ki fer nou gagn bann lagrip, poumon, lagorz, et cetera. Alor mwa, mo pou prepar enn bon antibiotik espesialman pou kapav dekonzestionn nou poumon e anlev lafiev. Kone, toultan mo dir, lakwizinn, se nou kapav transform li an enn farmasi. Kifer? Parski nou ena tou ingredian ki bizin dan nou lakwizinn. Par exanp, la, seki nou pou servi, nou pou servi tou bann grin e tou bann plant ki deza exist dan nou zardin e dan lakwizinn. Sof ena enn de soz ki petet nou pou bizin aste, me selman tou soz ki nou abitie gard dan nou lakwizinn. Par exanp, se sa, nou ena li bred mouroum ki nou pou servi dan nou latizann. Isi, safran ver, dipwav an grin, dipwav an poud, limon, seki nou apel meti, ditin e jawine, nou apel li ajwain, lay, peti ani, klou de zirof, kotomili, lapoud safran, zinzanm fres, vwala. E isi, nou ena kreson e sitronel. Vwala. La, nou fer enn konpozision. Se la nou enn laboratwar isi. Se la montre ou lakwizinn. Se enn laboratwar e anmemtan ou servi li kom lakwizinn. E ou ena de tou, ninport kan ki ou anvi fer enn preparasion, ou ena de tou. Kone, toultan mo dir, le yoga, se pa zis postir fizik, pa zis meditasion, pa zis ekout bann talk, pa zis relaksasion. Le yoga, se tousala form parti. Se nou medikaman ki nou bizin pran, nou bizin prepare toulezour, nou bann tizann, nou bann tonik fortifian ki nou bizin prepare. Tousala form parti dan le yoga. Vwala, la se enn, kouma mo dir ou, se enn preparasion, enn antibiotik pou prevwar ki olie de geri. Me kanmem, si zame ou'nn atake par lafiev e par ninport enn konzestion de lestoma e enn brons, ou zame tro tar pou prepar li. Ok. La, nou ena enn delo ki fini bwi. La, nou ena enn teyer ki nou kapav fer nou latizann dan sa teyer. Nou pou koumanse. Nou pou koumanse par nou pran nou sitronel. La, nou pe fer enn tizann pou 4 tas delo. Tre bien. Enn tipe sitronel. Enn ti pinse kreson. Vwala. Enn tipe de bred mouroum. Nou pran seki nou apel ajwain, jawine. Demi ti kouyer. li ladan. Ditin, ki taler mo bliye dir ou. Tre bien. Nou pran kat lagrin meti. Pa boukou, pa boukou, si nou met tro boukou, li vinn amer, li pa pou bon pou labous. Ok. Mintnan, nou pran enn tipe lapoud dipwav. Enn kar ti kwiyer. Vwala, tou li bien. Mintnan, nou pran enn gous lay. Nou koup li an file. Tre bien. Enn ti bout safran ver, osi parey, nou koup li an file. Tre bien. Enn ti bout zinzam. Demi ti kwiyer lapoud safran. Kotomili. Vwala, kotomili toultan dan tou mo bann reset tizann, ena kotomili, e pa oubliye, mo dir ou so rasinn. So rasinn tre inportan. Si valer ki ena dan rasinn ek valer ki ena dan fey, de valer diferan. Bien souvan, nou ena tandans nou koup rasinn, nou zete. Nou servi zis feyaz. Me non, si nou anvi gagn le maximum, nou gagn dan rasinn. Samem ki ou trouv kan zot fer rason, zot met so rasinn, zot pil rasinn la bien zot mete. Alor, mintnan, nou pou koup sa rasinn la, nou pou met ladan. Tre bien. E mintnan, nou pou met sa bout la osi. Right. E nou met enn de ti fey. Tre bien. Nou met kat klou zirof. Bien. Le ti ani, nou met enn kar ti kwiyer. Pa met tro boukou, me li form parti dan tou sa bann ingredian la. Se sa nou pe donn proporsion pou kat tas delo. Ditin, nou deza fini mete. E mintnan, limon. Nou pran lamwatie limon. Nou perse. Tre bien. Nou deza met brimboum, nou met ankor enn tigit pou aziste enn tipe ankor. Right. Tre bien. Vwala. kreson, nou deza fini mete, nou met preske tou la. Ti lani, lay, ajowainn, bred, ti pwav, e tou nou mete. Vwala. Mintnan, la ki nou pou fer mintnan? La, nou fini met, instal tou dan sa ti filt la. Be, nou, parfwa, nou kapav pena sa filt la, kouma nou ena li, me nou kapav met li direk, apre nou pas li. Vwala. Vwala. Sa, nou delo inn bien bwi ladan. Mintnan, nou pou vid nou delo, nou pa vid li d'in sel kout pou, kouma dir, li refoule. E normalman, nou vid nou delo tigin tigin, li gagn lokazion infize anmemtan kan delo la pe desann dan sa bann plant la. Vwala. La ou get enn zafer la. Mo lev li pou get li bien. Ou remarke, sa ki nou apel infizion la. La. Ti morso. Nou prezant tigin. Sa apel enn bon infizion, kan nou fer li dan sa fason la. Nou repoz enn tipe ankor. Donn li so lokazion konsantre. Parey kan ou asize, ou fer enn meditasion, ou rant o profon, desann o profonder de oumem. Exakteman sa osi, nou pran li kouma enn meditasion. Setadir kan ou pe vid sa delo la, e tou sa ingredian la pe rankont zot ansam, e anmemtan, sa delo la pe pran tou, pe filtre li, pe desann anba. Les li poz enn tipe, gagn lokazion sa bann plant la desann. Parski enn plant, si ou sezi li, ouswa ou bwi li, li perd so kalite. E si li infize, savedir sa infizion la, se sa valer ki ena dan sa plant la. Valer ki ena dan sa bann ingredian la, li desann. E parey kouma enn dite, si ou infiz enn dite tro lontan, li pa bon. Me si ou donn so kantite letan ki li demann ou, 3 minit, li sifi. E sa osi parey la. Tre bien, nou ariv enn staz de kat tas. Vwala. Poz li la. Les li infize bien. Mintnan, pandan ki li pe infize, li bon ki mo dir ou, e dan ou lakwizinn, pa ke zis sa bann ingredian la, ena boukou de soz ankor bizin ena. E andeor lakwizinn, ou kapav plant lezot bann plant medisinal ki mo pou donn ou firamezir, kouma bom diperou, kouma sitronel, kouma ou ena kotomili, kouma ou ena pwaro. Ou ena boukou bann plant ki ou bizin ena dan lakour. E sa bann plant la, ninport ki moman, mo pou donn ou enn tizann, ou pa bizin al lwin pou gagn li. Ou gagn li laba mem. Ou lakwizinn, li deza pe manze, mo fek dir ou, ou lakwizinn, li kapav vinn enn plas kot ou kapav prepar ou medikaman. Vedir ou ena ou bann resipian ki ou ena tou ou bann grin, seki nou apel bann spices e bann plant. Kan ou ena tousala anba lame, li pa difisil pou kapav prepar enn latizann, mem dan lanwit, mem aswar, Ou kapav prepar enn latizann osi vit e fasil. Mintnan, nou ariv preske 2 minit. Nou res ankor 1 minit. So, kat tas. Ankor 1 minit. Apre 1 minit, ou kapav koumans konsom li. Ou pa konsom li, wi, me ou pa koup li avek delo fre. Ou konsom li, ou les li dan enn tanperatir ki ou labous kapav toler li, me ou kapav fer li fre osi, me pa azout avek delo fre. Mintnan, li bon ki mo dir ou. Ou pran enn ver, enn ver kapav reziste kont saler, e anmemtan, kouma li fini, dan 30 segonn ankor, li fini infize. Ou fini kone, parski kan li pe infize, la, ou pou trouve transparan. Ou trouv tou sa bann zi la pe desann. Safran ver ek safran sek, de valer diferan. Kan enn safran finn sek, li ena enn lot valer, enn lot flavour, e enn safran ver, li ena enn lot flavour. Ou trouv sa bred mouroung, zot apel li mourunga, e kotomili avek kreson, pe zwenn ansam. Li pe fer enn alians e mem ou gagn sa plant diten, inn zwenn ansam. Plis ou gagn bann grin. Nou ti kapav fer li pou 1 minit infizion. Akoz grin, li pran enn tipe plis letan pou li kapav drain so bann zi ki li ena ladan. Nou gagn nou 3 minit. Mintnan, obzerv mwa bien, nou vid li. Ay, sa li reprezant enn tas. Pou enn doz, ou pran enn tas koumsa. E ou kapav pran enn tas, si zame ou anvi pran li kom enn antibiotik, ou kapav, pou prevwar, ou pran enn tas sak 2 zertan. Tanzantan ou bwar li. E si zame ou santi ki ou kapav azout ankor enn tipe limon so gou, ou gagn drwa. Li pa pou vinn enn doz extra, ou kapav get dapre soz ki ou fer, ou kapav met limon ladan, dapre ou gou. E disel, sa se enn swa lib. Poz mwa enn kestion, parski la, avek swa la, avek enn tigit disel, li mars bien. Mwa, mo pa toler tro disel, tro disik, sa enn swa lib. Li pa pou vinn tro enn danze, mem ou met inpe disel, me disik pa pou marse ladan. Sa pa fer enn swa lib, sa. Me selman la, ou kapav bwar li. Vwala, enn bon labwason, enn bon tizann, enn bon tonik, enn bon fortifian, e anmemtan, li pou ed ou boukou pou latou, flem lor poumon, lagorz irite, grat-grate, e lafiev. Ou ena tou ingredian ki bizin pou sa trwa la. Apre, mo pou vinn avek ou pou individielman bann diferan maladi. Mo dir ou mersi pou lapenn ki ou finn branse bien pou ou etidie sa, met li an pratik e share li avek ou bann kamarad. Fer zot tou kone, parski nou ed zot, bann tizann li gratwi, ou ed zot pou zot tou kapav prevwar zot. Mersi.